bagian atas ini ya teman. Kita pakainya warna hijaunya berapa teman-teman? 3. Hijau tua, hijau sedang, hijau muda. Kita ambil biru tua sama biru muda. Nah, 2 warna teman-teman. Biru tua kita kasih pinggir-pinggirnya, ditebalin lagi teman-teman biar hasilnya lebih bagus. Seperti ini hasilnya teman-teman. Nanti teman-teman bisa meniru. Nah, kan ambil krayon masing-masing. Mewarnai bendera Indonesia dengan warna apa itu Mas Nanda? Merah. Jempol. Oke, berarti ini Kisya kan warnanya yang tebal. Kita mau lomba memasukkan bendera ke dalam botol. Bendera masukkan ke dalam botol. 1, 2, 3. Tadi teman-teman sudah mengikuti lomba memasukkan bendera. Saatnya teman-teman hari ini. Menang, alhamdulillah. Siapa yang akan menang? Sekarang kita mau pulang dulu. Ada berdoa di berdoa akan pulang. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tadi sudah lihat pembelajaran saya langsung. Konsentrasi ya tadi ya. Iya. Itu sih kalau mengembangkan konsentrasi sehingga menjadikan anak itu terarah, makan pada anak untuk berimajinasi dan